Үтүө күнүнэн, мин аатым Заборовская Елена, чинчийэр үлэбит темата Тимофей Сметанин Аҕа дойду Улуу сэриитин тематыгар суруллубут хоһоонноругар антитеза туттуллуута. Үлэ тоҕоостооҕо, биһиги буойун суруйааччы Тимофей Сметанин сэрии туһунан хоһоонноругар уобарастары, өйдөбүллэри утарыта туруортаан көрдөрүү ньымата төһө табыгастаах киллэрбитин билээри хоһооннорун ырыттыбыт. Үлэ сыала, Тимофей Сметанин сэрии тематыгар аналлаах хоһоонноругар антитеза көмөтүн үөскээбит уобарастар уус-уран уратыларын быһаарыы. Үлэ соруктара бастакытынан, поэт хоһоонноругар антитеза көмөтүнэн үөскээбит уобарастары булуу, ырытыы, иккиһинэн, бу уобарастар уус-уран уратыларын быһаарыы, үсүһүнэн, антитеза айыллар ньыматын уонна уус-уран халыыбын быһаарыы. Тимофей Сметанин сэрии тематыгар аналлаах 30 хоһоонун ааҕан, чинчийэн оҕон икки антитезалаах холобура буллубут. Антоним көмөтүнэн үөскээбит уобарастар. Антоним көмөтүнэн үөскээбит алтан уобараһы буллубут. Холобура, Бу күннэргэ хоһооҥҥо маннык холобур баар: Хааннаах кыргыс хонуутугар хараҥалаах сырдык күүстэр хапсан эрэллэр, хараҥа күүстэн өстөөх сырдык күүстэн советскай норуот. Тиэкискэ киирэн утарыта суолталаммыт тыллар, тиэкискэ киирэн утарыта суолталаммыт тыллар диэн тус-туһунан аһардахтарына антоним суолтатын сүтэрэллэр, онтон Тимофей Сметанин хоһоонугар табыгастаахтык киллэрэн кинилэри антоним оҥортообут. Холобура, Кырдьык да, өрүөллүү өргөйбүтү эбэтэр үөн курдук үрүҥ күн сырдыгын баталлаҥнаабытым. Бу манна Ийэ дойдутун ыҥыртын ким хайдах ылынарын арыйар, өрүөллүү диэн бэйэни харыстаммакка, хорсуннук, онтон үөн курдук диэн куттас хоргус быһыыны арыйар. Саллаат уонна өлүү. Саллаат уонна өлүү диэн хоһооҥҥо өлүү баҕайы саха уолун сырдык күнүн икки өттүнэн ылаһатыыр, тыбыс тымнынан уонна уот куйаҕынан. Бу хоһооҥҥо саха саллаат, саха саллаатын төрөөбүт дойдута эр санаалаах, олоххо дьоҕурдаах буоларга ииппитэ көстөр. Түмүк. Тимофей Сметанин сэрии тематыгар аналлаах хоһоонноругар антитеза көмөтүн үөскээбит уобарас, уобарастары уус-уран, уус-уран уобарастары ырыттыбыт, тылын-өһүн наардаан, тэҥнээн чинчийдибит. Бастакытынан, Тимофей Сметанин сэрии тематыгар суруллубут 30 хоһоон ааҕан чинчийэн, оҕо икки антитезалаах холобура буллубут. Иккиһинэн, онтон антоним көмөтүнэн үөскээбит уобарастары буллубут. Үсүһүнэн, тиэкискэ киирэн утарыта суолталаммыт тыллар үөскээбит антитеза 34 холобура буллубут. Төрдүһүнэн, антоним буолбат тыллара ааптар хоһоонугар табыгастаахтык киллэрэн ураты сатабыллаах эбит. Бэлсиинэн, поэт антитеза уобара улам-улам сайыннаран уустугурдан көрдөрөр ураты сатабылын эдэркээн доҕору уонна саллаат уонна өлүү диэн хоһоонугар буллубут. Алтыһынан, Тимофей Сметанин түөрт хоһоон бүтүн антитеза көмөтүнэн суруйбут. Саллаат уонна өлүү, саллаат сүрэҕэ хааннаах харабаттаах саллаат. Ханнык баҕарар сэрии иэдээнигэр син биир эйэни, дьолу түстүүр сырдык нарын-намчы санаа баарын дакаастаатыбыт. Болҕомтоҕут иһин барҕа махтал.